yn ôl i'r vlog. Helo, a chroes yn ôl i'r vlog. Heddiw dwi efo Mari! A Gosian! Y brawd a'r chwaer. A heddiw, da ni'n tri y pobl lleia artistig yn y byd. Alla ddim Osian gymaint, o Osian yn iawn. Ond person lleia artistig yn y byd. Diolch Osian! Yn mynd i trio bod yn artistig ar gyfer y Pasg. Y Pasg di bod, da ni'n mynd i trolio bod ni'n cofio hynna. Cos mae dal yn wylio Pasg. So da ni'n mynd i wneud allan o disc CD felt gwyn a felt brown yr un plus fel pethau yma, ddim yn gwybod beth chi'n gael nhw y weirds fuzzy Mae'n dweud enw fel. O na dyn, dwi wedi torri Neu y fuzzy felt weirds things Ie, mae'n bynnag. Nadroedd. ag half noses plus bleed disyrna Sellotape. ni'n mynd i fod yn neud bunnies so, Ti'n amlwg ddim eisiau fi'n ymwneud. let's proceed. Y person sy'n neud y bunny gweitha ydy'r person sydd lleia artistig, ond y person sy'n neud y bunny gora sydd person fwy artistig ohonyn ni'n tri. So hwn di cyfle chdi brofi, dim chdi yw'r lleia artistig ohonyn ni. Dwi'n meddwl beth mynd i ddigwydd. Da ni'n mynd cael instructions na'n byd yn hyn rhan o'r hwyl. Be ti'n gwybod neud o heb? O, be? Dwi'n gwybod lle ddechrau, Sian. Rhaid angos y llun i chi. O, oce. Dyma'r oll dwi wedi gweld so far. Iawn. Dwi'n mynd i ddangos oedd i chi achos gewch chi weld sut mae'n droi allan. Oce, weld yn y siampl gwych ni o'n efo. Barod, 3, 2, 1, go! Mari, ti'n cael dy ffelt yn Na, di fi'n mynd o ddechrau bwni. Wyt ti'n neud fel cath? Di maen o ddechrau cath. Be am wneud cathod yn lle? Mari, ti'n cael Be addasu am bod ni'n cael neud unrhyw fath o nifel da ni isio? Na, mae'n gorau bod yn bwni. Fela, ti fod yn neud o? O, dwi'n mynd i ddechrau eto. Oh my god, there's felt mam yn torri. O, na, dwi'n rhaid mynd i ddechrau clus. Mae bwni ma'n mynd yna. O, na. Dwi'n ei rhywbeth arall, please. Dwi'n meddwl sy'n well am neud na'i dichal. Taw. O, na. Dwi'n edrych yn byd fath ar yna. Oce, rwan dwi'n cofio pan mae'n ni'n cael X, os yw'n lwcus yn cael. Ti fod i wneud o? O, na! Iawn. Dim fi'n edrych yn iawn chwaith. Ha ha. Sorry. O, mae di'r glwyd yn stopio dod allan. Mae'n rhaid edrych fel mochyn, mae'n Mari edrych fel cas. O'i mochyn. Osian yn cute. Mochyn. Dwi'n neud o fforong eto. Dwi wedi gorffen nhw i gyd, a dyma nhw. Dyma'n fi. Dyma'n Gawn ni gofio fod y mwni fi wedi beisio ar y bwni o Alice in Wonderland a dyna pam mae o mor creepy. Iawn, Mae o bod fel a dyna un Osian. Diolch yn fawr iawn am wylio, neu siarad efo chi fan di siarad efo chi. Tra! Tara!